¿Por qué Dios no ha destruido a Satanás? Esa es la pregunta que vamos a estar considerando en esta hora. Y también voy a estar orando por los enfermos y voy a estar orando por las necesidades financieras. Así es que mantente conectado unos 10 minutitos, que serás bendecido. Yo soy el pastor Adrián Reyes y aquí estoy para compartir la palabra de Dios contigo y también para orar por tus necesidades. Vamos a la pregunta del tema: ¿por qué Dios no ha destruido a Satanás? Esa es una pregunta que mucha gente se ha hecho y quizás tú también te la hayas hecho en alguna vez, o quizás en el día presente te estás preguntando ¿por qué es que Dios permite tantas cosas negativas? ¿Por qué es que el diablo no es destruido? Si Dios es todopoderoso, si Dios es amoroso, ¿por qué Dios permite que el diablo haga lo que haga? Bueno, aquí tenemos la respuesta y dice la palabra de Dios en el libro de Apocalipsis capítulo 20 que un ángel desciende del cielo con una gran cadena y ata a Satanás el diablo y lo arroja al abismo. Y ahí lo mantiene prisionero por 1000 años para que ya no engañe a las naciones o a la gente. Y luego más adelante en el mismo capítulo dice que al cumplirse los 1000 años, Satanás es soltado, es liberado para que venga a engañar a las naciones. En este capítulo 20 de Apocalipsis tenemos la respuesta por qué es que Dios no ha destruido a Satanás. ¿Por qué es que Dios permite lo malo, permite lo negativo? Bueno, la respuesta es simple y sencilla. La razón por la cual Dios no ha destruido a Satanás en el día presente, conforme el capítulo 20 de Apocalipsis, va a llegar el tiempo cuando Satanás va a ser aprisionado y luego soltado los 1000 años, y luego después de eso va a ser atado una vez más y la segunda vez va a ser echado al lago de fuego donde estará para siempre jamás. Pero ¿por qué es que Dios no lo hace en el día presente? Bueno, es para que tú y yo seamos probados. Esa es la razón por la cual Dios permite que el diablo siga funcionando. Es la razón por la cual Dios permite que haga mal. Es la razón por la cual Dios permite que vengan cosas negativas sobre el ser humano. Para que nosotros seamos probados y le comprobemos a Dios que realmente lo amamos. Para que tú y yo podamos estar en el cielo, en la gloria, en bienaventuranza con el Señor para siempre jamás, primero tenemos que ser probados aquí en esta tierra. Y Dios utiliza a Satanás, al diablo, para que Él venga a tentarnos y así ser probados y demostrarle a Dios si lo amamos o no lo amamos. Mucha gente se pregunta, ¿por qué es que Dios permitió que el diablo entrase al huerto Edén y le hablase a la mujer por medio de la serpiente? ¿Por qué es que Dios puso el árbol del bien y del mal en medio del huerto Edén? Bueno, es por la misma razón, porque Dios no quiere robots, Dios no quiere máquinas, y Dios quiere que nosotros como seres humanos ejercitemos nuestra libre voluntad que Él ha puesto en nosotros. Adán y Eva fueron puestos en el huerto Edén, todo era hermoso, todo era bonito. Así, ¿quién no le va a servir a Dios? Así, ¿quién no va a decir gloria a Dios y aleluya? Pero Dios puso ese árbol del bien y del mal en el huerto para que Adán y Eva fuesen probados. Y Dios permitió que Satanás le hablase a la mujer por medio de la serpiente por lo mismo. Ahora, Dios les había advertido y les dijo: de todo fruto pueden comer, menos del fruto del árbol del bien y del mal, porque el día que de él comiesen van a morir. Y sabemos que la primera pareja no pasó la prueba. Entonces, más adelante podemos ver también en el siervo Job. Dios le da permiso al diablo para que venga a tentar a Job, para que Job sea probado. Ahora, Dios sabía quién era Job. Dios le dijo al diablo: ¿no has considerado a mi siervo Job, que no hay otro como él en toda la tierra? Y el diablo le dijo: ¿cómo no? Pues lo tienes cercado, rodeado de muchas bendiciones, todos los bienes, no permites que nadie lo toque, así ¿quién no te va a servir? Y Dios le dice al diablo: te doy permiso para que vayas y le quites todo lo que tiene, nomás no toques su carne. Y el diablo va, y tú conoces la historia.
destruye y le quita todo lo que Job tiene, aún mata a sus 10 hijos. Y el diablo vuelve a Dios y Dios le dice, ¿qué no te dije que mi siervo es fiel? Y el diablo le dice por segunda vez, ¿cómo no? Pues mira, el hombre da todo por su salud, toca su carne y su hueso a ver si no te va a maldecir ante tu rostro. Y Dios le da permiso al diablo y le dice, ve, toca su carne y su hueso, nomás no lo mates. Entonces, ¿qué está sucediendo ahí? Dios está utilizando al diablo para probar a Job y también para probarle al diablo quién es Job. Y dice la escritura que Job no pecó. Entonces, Job prueba a Dios que realmente lo ama, en las buenas y en las malas, en enfermedad o salud. Job le probó a Dios que realmente lo ama y él le dijo a una su misma mujer que la cual lo aconsejó diciéndole, maldice Dios y muérete. Eres un miserable, ¿qué estás haciendo todavía confiando en Dios? Y él dijo, ¿qué tan solamente vamos a servir a Dios cuando todo va bien? Y cuando vengan las cosas malas no le vamos a servir. Dice la escritura que Job bendijo a Dios. Es la razón, mis hermanos, por la cual hay diablo. Es la razón por la cual estamos rodeados del mal. No es que Dios quiera el mal para nosotros, no, es todo lo contrario. Dios quiere que nosotros le probemos a Él que realmente lo amamos. Y cuando nosotros hacemos eso y pasemos la prueba, entonces vamos a estar con el Señor para siempre jamás. Tú no puedes estar en el cielo con el Señor. Tú no puedes entrar a la gloria si antes no eres probado. Y la prueba tienes que pasarla aquí en esta tierra. El diablo va a venir y te va a tentar. Y tú vas a ser probado y le vas a demostrar a Dios que realmente lo amas. Mismo Jesucristo fue tentado por Satanás. Claramente dice la escritura que Jesús, después de que fue bautizado, fue llevado por el Espíritu Santo, fue llevado por el mismo Dios al desierto para ser tentado por Satanás. Aún Jesús tenía que ser probado. Y fue probado y Jesús le demostró a su Padre que realmente lo amaba y nunca de los nunca dudó en él y cumplió su comisión. Y es la razón por la cual está sentado ante la diestra de Dios Padre, revestido con toda gloria. Mismo Pedro también fue tentado, fue probado. Jesús le dice a Pedro, Pedro, te han pedido para zarandearte, pero yo he orado por ti para que tu fe no falle. ¿Sí? Pero una vez que seas restaurado, confirma a tus hermanos. Sabemos que Pedro no pasa la prueba, pero Dios tuvo misericordia de él. Jesucristo lo busca después de que resucita entre los muertos y lo anima y lo restaura. Y Pedro se convierte en un gran siervo en las manos del Señor. El apóstol Pablo, dice la escritura que venía un mensajero de Satanás y lo afligía en lo físico. ¿Quién lo permitía? Dios. ¿Para qué? Para que Pablo se mantuviese humillado y fuese salvo. Dios permite que estas cosas vengan a nosotros para que nosotros seamos salvos, para que no nos vamos a perder. Y en muchas ocasiones Dios utiliza el mismo diablo para confirmarnos, para hacernos aún más fuerte. Lo que el diablo quiere utilizar de una manera negativa, Dios lo utiliza de una manera positiva. Entonces volvemos a la pregunta, ¿por qué Dios no ha destruido a Satanás? Bueno, la respuesta es porque Dios utiliza al diablo mismo para cumplir sus propósitos aquí en esta tierra. ¿Sabías tú eso? Dios utiliza a Satanás y lo está utilizando para él cumplir sus propósitos aquí en la tierra. Pero llegará el día cuando dice la Biblia que va a ser encarcelado. Ahorita nosotros como iglesia tenemos que ser probados aquí en este tiempo. Todos pasamos por diferentes pruebas, pero todos tenemos que ser probados. Cuando venga Jesucristo por su iglesia, los que hayamos pasado la prueba y le hayamos demostrado al Señor que realmente lo amamos, nos vamos a ir con Él cuando Cristo venga por su iglesia. Nos vamos a ir con Él. ¿Quiénes se van a ir con Cristo Jesús? Los que hayan pasado la prueba. Los que no pasaron la prueba no se van a ir, se van a quedar aquí. ¿Por qué? Porque no pasaron la prueba. En el sentido de que se desanimaron y dejaron al Señor y ya no le quisieron servir.
y por lo tanto ya no esperaron al Señor, y el Señor viene únicamente para aquellos que le estemos esperando. Ahora, después del rapto de la iglesia va a haber una gran tribulación como nunca ha habido antes, dice la Biblia en el mismo libro de Apocalipsis. ¿Para qué va a venir esa tremenda tribulación? Si tú lees las páginas de la Biblia en el libro de Apocalipsis, te vas a espantar que vienen cosas terribles sobre la tierra. Viene una gran tribulación sobre la tierra. ¿Para qué es esa gran tribulación? Esa gran tribulación es para aquellos que no se fueron en el rapto. Y durante la gran tribulación, tú en medio de esas cosas malas y negativas y en medio de la aflicción y el dolor, van a tener que comprobarle a Cristo Jesús que realmente lo aman. Van a tener que ser probados en medio de la tribulación. Y aquellos que le sirvan al Señor, aquellos que no lo dejen, aquellos que no lo nieguen, aquellos que no se vayan tras del falso profeta, la bestia y el anticristo, y que no reciban la marca de la bestia, son los que van a ir con el Señor. Y todos los que no pasen la prueba van a perderse. Entonces tú puedes ver claramente por qué es que vienen las cosas malas, por qué es que van a venir. Porque todos tienen que ser probados en diferentes tiempos. Yo creo que la gran tribulación es para el pueblo judío. Ahorita el pueblo judío está endurecido. No quieren nada con el Señor. Entonces yo creo que el Señor va a utilizar la gran tribulación para salvar a su pueblo. La gran tribulación no es para destruir el pueblo de Dios. La gran tribulación es para salvar al pueblo de Dios. Mira cómo Dios utiliza lo malo, lo negativo y al mismo diablo para salvar a su gente, a su pueblo. Y todo aquel que salga triunfador de la gran tribulación, que no haya muerto, entrarán al milenio, 1000 años. Y cuando entren al milenio es cuando el ángel desciende del cielo con una gran cadena y ata al diablo, a Satanás, y lo arroja al abismo. Y ahí le pone su sello y el diablo no va a poder salir a engañar a las naciones por 1000 años. Claramente dice ahí en los primeros versículos del capítulo 20 de Apocalipsis la razón por la cual Dios encierra al diablo. Dice que lo encierra para que ya no engañe a las naciones. Y más adelante claramente dice la Biblia la razón por la cual Dios va a volver a soltar a Satanás. Y lo va a soltar después de 1000 años para que venga a engañar a las naciones. Mira qué interesante. Lo encierra para que ya no engañe a las naciones y luego lo suelta después de 1000 años para que engañe a las naciones. Tú dirás, no tiene sentido. ¿Por qué Dios hace eso? Bueno, porque toda la gente que nazca durante el milenio están en bienaventuranza. No han sido probados. Están felices diciendo gloria a Dios y aleluya. Esto a nosotros nada nos costó. Qué bonito es servir a Dios. Todo es hermoso. Todo Dios nos lo ha dado. No han sido probados y es menester que sean probados para que ellos le demuestren a Dios que realmente lo aman. Y es la razón por la cual el diablo va a ser suelto después de 1000 años para que venga a probar a aquellos que no han sido probados y a ver si realmente aman a Cristo Jesús. Y dice la Biblia que muchos de ellos, como la arena del mar, se van a ir tras de Satanás. ¿Por qué se fueron tras de Satanás? Porque realmente no amaban a Dios. No se les había dado la oportunidad, la opción de decidir, pero cuando se les da la opción, la oportunidad de servir o de seguir a Satanás o a Jesús, muchos de ellos escogen ir tras de Satanás. Y entonces todos serán destruidos, todos los que van tras de Satanás son destruidos. Y ahí es cuando viene la última ola de la muerte sobre los seres humanos. Y Satanás después de que eso sucede, es saltado una vez más y es echado al lago de fuego, donde está el falso profeta, la bestia del anticristo. Y allí dice la Escritura que será atormentado para siempre jamás. Nunca de los jamases será soltado. Y aquellos que mueren en sus pecados, todos los que han muerto en sus pecados van a resucitar y se van a presentar ante el gran trono blanco y Cristo Jesús los va a juzgar.
y todo el que no fue hallado en el libro de la vida será echado al lago de fuego donde está Satanás, el diablo, y ahí estarán separados de Dios por toda una eternidad en tormento. Entonces, ¿qué te estoy diciendo? Te estoy diciendo que tú debes de seguir a Cristo Jesús. No importa lo que venga, no importa la prueba, no importa la lucha, no importa que estés en pobreza, que estés enfermo, que estés moribundo, no importa. Tú mantente firme, demuéstrale al Señor que realmente lo amas, porque tómalo. Si tú sirves a Cristo Jesús y viene algo negativo en contra de ti, tómalo como una prueba. El Señor te está probando, el Señor te está viendo y está usando quizás al mismo Satanás para que Él venga a tentarte y así tú ser probado como los profetas, patriarcas, Jesucristo y los apóstoles y muchos más. Mantente firme, no lo niegues, no lo dejes. Que únicamente los que terminen esta carrera, esta jornada, únicamente los que le sirven al Señor hasta el final, hasta la muerte, son los que serán salvos, dice la Biblia. Si tú no sirves a Cristo Jesús, ven ahora a Él. Y si lo has dejado de la misma manera, dile: Señor, perdona mis pecados. Yo quiero servirte. Yo quiero comprobarte que realmente te amo. No te sirvo porque me tienes sano. No te sirvo porque me das de comer. No te sirvo porque me proteges y porque me has cubrido en el tiempo de frío. No, sino que te sirvo porque te amo. Te sirvo porque te amo. Muy interesante que cuando tú escuchas los testimonios de los hermanos, casi la mayoría tú los oyes mencionar las razones por las cuales sirven a Cristo Jesús. Y si tú les preguntas: ¿por qué sirves tú a Cristo Jesús?, te dicen: no, porque Él ha sido bueno conmigo, o porque Él me ha sanado, o porque me da de comer, o porque contestó mi petición, o porque salvó a mis hijos. ¿Y qué si no lo hubiera hecho? Si no lo hubiera hecho, no le estuviese sirviendo. Lo que te estoy diciendo es que nosotros tenemos que servirle al Señor. Nos sane o no nos sane, nos dé de comer, no nos dé de comer, nos cubra o no nos cubra. Debemos de servirle al Señor en las buenas y en las malas. Porque Él quiere gente agradecida, gente que esté ejercitando su voluntad. Que en medio del mal, aunque estemos rodeados del pecado, de la tentación, nosotros levantamos nuestros ojos hacia lo alto, le decimos al Señor: Señor, no entiendo por lo que estoy pasando, pero no tengo que entender. Tu nombre sea alabado y glorificado y yo te serviré hasta el final. Oh, qué bonito es eso. Ven a Cristo Jesús, ven a Cristo Jesús. Y no estés llorando, no te estés quejando. No estés jugando el rol de una persona con lástima, no, sino que tú afírmate en el Señor. Dile: Señor, yo te serviré. Y gracias por la prueba. Dile al Señor: gracias por la prueba. Gracias por la prueba. Gracias por esas cosas negativas que han venido en contra de mí, porque me han servido para yo someterme bajo tu voluntad y ser un cristiano más sólido, más fuerte. Y el nombre del Señor sea alabado y glorificado. Si estás enfermo, extiende tu mano hacia acá, yo quiero orar por ti. No importa lo que te han dicho los médicos, no importa cómo te sientas, no importa, el Señor tiene poder para sanarte. Vamos a creer, cree conmigo, extiende tu mano, haz contacto de fe en esta hora. Yo en el nombre de Jesús te declaro sano de cabeza a pies, por dentro y por fuera. Reprendo toda enfermedad, todo dolor, toda cosa negativa, todo achaque físico que haya venido sobre ti. Lo rompo en el nombre de Jesús y te declaro bendecido, te declaro sano. Recíbelo, acepta, abraza esta palabra. Si estás pasando por problemas financieros de la misma manera, yo rompo toda cadena de miseria, de pobreza. Yo te declaro bendecido, te declaro prosperado. Bendigo tu casa, bendigo tu entrada y tu salida. Todo lo que tú hagas, lo declaro bendecido en el nombre de Jesús. Oh, cree la palabra, acéptala, recíbela. Que en Cristo Jesús está la bendición. Entonces, por último, quiero confirmar lo que te he dicho. ¿Por qué Dios no ha destruido al diablo? La respuesta es porque Dios lo está utilizando para cumplir
sus propósitos aquí en la tierra. Y también lo utiliza para cumplir sus propósitos en nuestras vidas. Entiende esto. Y si tú entiendes esto, entonces vas a ser un cristiano más fuerte, más dedicado. Y nada ni nadie te va a poder separar del amor de Cristo Jesús. Y nadie va a poder contigo, porque Cristo Jesús está con nosotros. Dios te bendiga, Dios te guarde. Sigue adelante sirviendo a Cristo Jesús.